humanity. Kuht in oraclah ahkfuhlwact lasr nuh sin met liki ma nuh kwewa. Finne ma sulaclah fuhs se lun Joshua sapta 3, ngan riti tuhkweni share ke pacl se inge. Fuhs 31 nuh ke. Ac luhngse pac fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa. Oacna ke kahlwem ke kalmacn lwen uh, oacna ke lwen luhn mura nuh kwewa fin acn Kosrae. Muhtwacwacack ke lwen mihsenge, pa inge lwen se ma kuht mwet tilac tuhsruhk lwen 18 pa pwacye uh. Tuh nga luhlahlfongi muh ke srihpen pacl, mwet nuh kwewa in muh wi oasr ke oruh pwacnwacng elos sekihn in kuh in oruh ke lwen mihsenge. Kalmacn lwen uh pa nga muh pastor el fahk kuhtuh srihk tari. Ke alu ma oreklac nga muh message se ingacn arlac kahlwem ke ma God El kuh in oruh. Na nga muh pa pacna enenuh in oan sesr ke kalmacn lwen se inge. God El oruh kuh lal uh, kuht in kuh in kahlwem kac. Lah kuht ahkolah, kuh kuht tiac, ma nuh kwewa an ye pahol. Pwacnwacng nga muh ma kuht ahko nuh sin mwet nuh kwewa ma toeni mihsenge nga kena. Met liki ngan kuh in tuhkahkuhnlah sritacl luhn lwen uh, nga ke aollah mwet Lelu nuh kwewa in tuhlac kuhtlac ke pacl lasr uh, nuhnak muhnahs nuh sesr, finsrak muh mwet luhlah lasr fin acn Lanai inge in kuh in tuhkuh wi kuht ahkfuhlwactye lwen lasr mihsenge uh, kuht in muh kuh in toeni insese sefanna, tuh fah kuht sritacl lasr uh kuht ac ngihsre pac mwet mahtuh na yohk, kom, pacl uh, Paing kom pastor, pastor, ac mwet kol luhn church lom fin acn Lanai, kuh lasr fin acn Lanai. Kuloh ma luhlahp ke sramsram nuh kwewa, sramsram nuh kwewa ikacklah tari, nga muh nga fah tiac sruhmuhn kuhtuh ma puhs. Barbecue gang. Chef Cook right here. Runners on your mark. Set. Go! Pahpah, ahkolah, ahkoko, ahkolah. Pastor. Som usel, som usel. Pahngkong, pahngkong. Benton. Benton laye. Talango, talango. Use met pa. Oi, tara, oi. Pastor, Pastor Ben. Oh, round fuhkah se komtal run? Nga fahk ma kom round ya ma se inge. Alright, kuloh ma luhlahp nuh sin use met, tahmtahel sang se pahsan lalos. Seito ah. Pa ingacn ma. Sifang na pa. Runners, on your mark. Get set. Let's go! Tuhkuh orekmakihn ma ekuh. Round ya nuh ke playground ah, mwet round puhs yohk lac. Zero. Pastor Ben. Aropin. Deacon Stephen. Where are you guys running to? First team, second team. Yeah. Yeah, guys. Wait, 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 wait. Not yet, not yet. Hey, ready, ready, ready. Okay, wait, wait. Okay, wait. Okay, ready? Are you guys ready? Are you guys ready? Go! No, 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 no fighting, no fighting. Yes, sir. We're live. 45. One more, one more. Finish it right there. First serve. Talbot, Robson versus Deacon Stephen and Robin. Three, two. Serve. Serve. This side, this side. Go, go, go. Yeah! This side. Good game. Thank you, and please like and subscribe for more videos. Mahalo.